Kiedy wybrać biegłego rewidenta do badania sprawozdania finansowego? Pamiętaj, że zgodnie z artykułem 66 ustawy o rachunkowości, umowę w przedmiocie badania sprawozdania finansowego musisz podpisać w terminie umożliwiającym biegłemu wzięcie udziału w inwentaryzacji rocznej. Inwentaryzacja roczna przeważnie organizowana jest w terminie 3 ostatnich miesięcy roku, więc wrzesień jest ostatnim miesiącem, w którym powinieneś podpisać umowę w przedmiocie badania, gdyż biegły rewident musi mieć podpisaną umowę i musi mieć możliwość zaplanowania wzięcia udziału w inwentaryzacji rocznej. Pamiętaj też, że jeżeli nie umożliwisz biegłemu wzięcia udziału w inwentaryzacji, to w opinii z badania czeka Cię obligatoryjne zastrzeżenie. Jeżeli ciąży na Tobie obowiązek badania sprawozdania finansowego za rok 2025, serdecznie zapraszam do kontaktu. Adrian Pękalski, menedżer działu audytu GLC Audit.